In me Martin Ida Carach a dog, Hira Halach is fist, Lon Ishwari gun in the Galiva, Fui Flan Commission the Talun, Agus Realtis de Valera, Dina a Alon Ugu Cantor Tuche, in the Machzeshni's Fiorak of Marichdal. Caid fichas a seacht caintear gaeilge a rinne an turas go bala alain a gunna na mí áit a ra míle go lea acra talún le rinnt idir déine san áit agus an drám a chiúcach a scaile. Bhí cailín óg seacht mí na gaois as a gloch freach i measc an drám a rinne an turas. Cobrín go mai go raibh mé ar an mos agus go raibh sceite mí na dheocha sear agus go raibh mé ar bís ar fad agus heap an nach sruite na náit go deo ach bhí ba bháchad tasagam go raibh ma bháchad a cuino tasagam an chéad lágar siúil maithead bar a déalan anam siúil sé leis a gúgar a gan go dtí scoil bóthar mín agus bhí na páirtí féchantar. Tá scéalta na naoine a tháinig go baile alain faoin blean na ducrochtaí a bhí leis a bláin agus na hagóidí ina chuine i measc phobal na mí cura i gló ag Martin O'Halloran ar tháinig a bhaintear féin gan ceantar faoin alonú. Cé go raibh drám as Connamara héis cur fú ba rat carinn agus a mála dhib agus i ceantar eile faoin bláin céanna ní raide leis an gúgiú nú gaeltacht stádas gaeltachta a bhaint amach. Ní raibh gaelscoil san áit, ní raibh tacaíocht ar bith don gaelge agus tá gaithí tíos becha a héal, ní raibh siad nána becha a héal a chrí bhéarla. Nuair a bhí siad leagan amach na gaelgi ifigiúil in 1967, cheap siad nuair ar an gaelge dá labhairt i mar alín. Bhí an Kangelch agus Kadriv edger Winchester and Walker agus Winchester Balalin agus via Bohr Jarig Genti aku Hille Valach Rine Jekadi. Kenach ulan Regela Clushal and Shot in Yala Hashmara V. Said Martin agus Mora Gould she took he lobe foot on down ignoglunta a honic as a ganter. She nadin yacht and Nuacht TG4 a gundin the me.